Thank you. Jadi, ro ma sada ulu, sada ulu di nang ulaonta. Alai parjolo, boha paradaon hami ma tu angka amanami, inanami, saluhutna nang seksi, na tongtong mamboan angka siluak na parpitusanna sadari on. Jala na porlu tongtong dohonon nami do, mauliate marhite di haroro ni hamu angka tondong nami, na rap marsaor hita marhite parmingguonta sadari on. Jala positutu roha nami angka amang, ala lelangkononta do angka siluak na binoan ni ruas ni hurianta. Jala asa tongtong rap hita dison, jala nang muse ingkon rap marsipanganon do hita, ala tangkas do adong dipatupa hurianta. Jadi marhite angka hal-hal sirata dipasupasu Tuhanta ma tu angka tingki na mangihuti tu gabe na taula tu sudutna bapa alanta. Jala tongtong dipasupasu Tuhanta nang angka marbisuk di anakkonta tu angka tingki na mangihuti. Siala ni i, molo tung hata mauliate hupasahat hami atas nama panitia Pusako Tilon, las ma rohanta. Horas ma hita. Nuaeng hamu lae angka amang dohot angka inang, ala nangkin Pak Ketua hata mauliate do na dipasahat nasida, ahu pe mandok hata mauliate. Ala ro do tamu, jala i do huria, huria na martamu i do songon jamita nangkin. Pasahat ma hira parbue na sinuan nami tu tamunta, lot ma sian hami, baen ma 100.000 ma, pisah pasahat ma tu tamunta. Ndang pola itambai. Pasahat ma. Ya, jeruk. Sian Julu Reang, harus dipakai so. 75.000. Sian Julu Reang 75.000, jeruk. Jeruk. Asa, parjolo pe ndang panas. Kalau panas yo. Ndang pola, ise na olo 75.000 langsung tu alakna. Oke, pasahat ma tu inang na i sa. Sasa. Ya, saonari pisang. Na buah-buahan ma jo tu hita asa sehat. Unang jolo jolo ibereng, ya. Buah-buahan ma. Sian Julu Reang 80.000. Pisang. Angkat tangan. Beri terbang duit saya sudah. Uang apa yang habis? Ya, oke, pasahat ma tu nasida. Musik. Laos dipasahat nasida tu sikola minggu. Ya, agak ngakok ma, dek, kalau adong pisang, adong jeruk, pisang. 100.000. 100.000. Ini, ini, ini. 120. Langsung, Pak, pasahat, masih ada, apa dulu ya? Oh, alamat doang tu, alamat doang tu. Binaen ma. 120. Tambai. 150 ise lagi. Lapet dohot pisang dohot jeruk. Ise lagi. Tapi dalam tubuh, lagi bulan ini dong, 5.000 halak. Sedia, Bang? 150. Ia, pasahat ma tu nasida. Musik. Ninna nasida pinasahat tu parguru malua, mauliate ma di nasida. Michael. Ia, mauliate dohot jero. Masih ada? Oke, oke. Surprise. Juru lelang 100.000. Saya mau? 100.000, juru lelang 100.000. 150. Sehari, dua hari. Kembali. Oke. Ya, dipasahat tu punguan Ama Immanuel, Jalan Roma. Ya, lanjut berikut. Ya, kembali, lape dua jero. Sian juru lelang, 100.000. Oh, masih ada. Minuman lagi. Tambah Coca-Cola. Ya, setengah lusin. Juru lelang 100.000. Juru lelang 100.000. Dongan, sian nami, ajaran, ajaran nami saumuna. Iya, kan? 150. 150 sehari. Satu hari, dua hari, boleh. Dipasahat tu Korama, dengan yang mati habis di Bataria, dengan si Borong-borong. Dipasahat ma tu Korama, Korama. Ya, tu Korama memang kembali dipasahat nasida. Ya, mesti. Ya. Berikut, Yose. Sobu sekam inang. Lape. Oh, jeruk. Yose, apa? Siro. Siro namanya? Siro, iya. Ya, di sini, loh. Ayo. Ayo. Ya, kembali lape jeruk dohot minuman. Ya, kembali juru lelang 100.000. Kita usai kami, ya. 150. Yang nama siap nami, ya, berapa? Ya, sekali, dua kali, tiga kali. Ya, oke. Ya, pinaboto ma hamu inang, jung, laho manggarar, dipasahat ma tu sabola hambirang nami, sabola hambirang nami, pasahathon si lelang na. Nah. Ya. Bisa muse kembali. Dipasahat nasida tu ina nasida. Ya. Satu kali, dua kali, tiga kali. Sedia, Bang? 150. 150, silakan. Ya, ada terjadi. Sebelum dilanjutkan, foto ma tu koordinator seksi masing-masing, fokus mencatat cash atau bon. Fokus mencatat, koordinator seksi masing-masing. Jadi saotik, saotik tu hita saluhutna HKBP Maler, ruas ni HKBP Maler. Agak songon na ketik hita, unang soro-soro. Didok roha, boru taparenggan on, taparenggan sandiri. Asa unang masisoro-soroan. Tontu saling marortanak. Didok roha nami. Boha tu sikola minggu saonari asa tu Karangkaon. Dos rohanta, sian tu panitia husungkun hami. Na naeng parjolo na naeng sigoranon nami, molo tu panyetoran, tu sabulan ma damang da, molo adong na cash. Asa taratur sude prosedur. Unang adong na timpang. Jadi, sian hami parartaon ni HKBP Immanuel. Mauliate ma di amang Deni Sihombing dohot rombongan na sasimanortor. Tontu sahali sangap do hamu amang, anakhon ni ito do hamu. Didok roha nami pada saat on dengan simpel. Dengan simpel. Hujou hami tu roha ni amang mangkatahon songon dia pengalaman ni amang sebagai dosen. I ma na didal. Ai boha mangihut ianakhonta tu tingki na naeng ro, angka jolma na bisuk, jolma na pisar. Hujou hami amang, hulehon hami partingkian. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami, amang pandita, amang guru huria, amang dohot inang parhalado, sude ma tahe, amang inang ruas dohot naposo bulung sikola minggu. Na pajumpang hita saonari, patangkas-tangkas bohi di bagas joro ni Tuhanta di HKBP Immanuel Sikuta. Hupatanda ma jo diringku tu hita saluhutna, molo ahu margoar Deni Lumbantoruan. Molo hami saluhutna sarupa do hita, sian Pagaran, Pagaran. Molo hami sian Lumban Julu, hutanami di Sihite, tugunami tugu aha i, tugu Pisok. Ya, alai natuatua i nunga tinggal di Siborongborong, di Jalan Makmur. Mardenggan do hami. Jadi, didokkon nangkaning dokkon bapatua, patanda ma jo dirimu, hupatanda ma jo saotik diringku tu hita saluhutna. Molo ahu SD, SMP di Siborongborong. Molo SMA nunga mangaranto tu Bandung. Kuliah ma ahu di ITB, elektro. Baru, dung sae kuliah di elektro, lanjut ma muse tu Jepang. Di Tokyo, di Tokyo. Baru lanjut ma muse doktor di Inggris, di London. Jadi baru mulak ma tahun 2021. Sude sarjana di ITB, S2 di Jepang, S3 di London. Ba, basa Tuhan i, songon na nidokkon ni amang pandita nangkaningan, beasiswa do dapotku. Beasiswa. Sebagai informasi hita saluhutna, molo biaya hidup di London mar 500 tu 700 juta sataon, ra digais hutanami na di Lumban Julu Partungkoan, Timpang, ndang boi tolap mambiayai sataon di London. Alai basa-basa ni Tuhan i. Jadi, di sude angka kesempatan-kesempatan songon on, na godang huikuti, hupasahat do pengalamanku. Ala hubereng godang angka dongan naposo, godang angka sikola minggu. Anggiat annon. Ya, ndang holan sian Lumban Julu Partungkoan na boi laho tu Inggris. Sian Sikuta pe na, sian Pahorboan, sian Sikuta Dolok, sude ma tahe, sian huta Pagaran, boi laho melanjuthon studina, boi karejo di luar negeri. Ndang holan tu Inggris, tu Australia, tu Eropa, tu Amerika, dohot tu na asing. Jadi, na hupasahat tu angka donganku, Naposo bulung, angka parsikola SD, SMP, SMA. Aha do rahasiana boi songon i? Ya, na parjolo sahali ingkon marsiajar. Ingkon marsiajar. Boi do taangkat handphoneta. Coba jo angka naposo bulung di handphonena. Angkat di handphonena. Ah, ndang adong. Angkat, oke, adong naposo bulung disan angkat handphonena. Na di ari Sabtu i laho do au tu SMP-ku, SMP 2 Siborongborong, husungkun, hupatuduhon arga 100.000. Ise ma na marsiajar 3 jom sadari di luar ni jam parsikolaan? Hulehon 100.000. Ndang adong na maju. Hupaturun. Ise ma na marsiajar 2 jom sadari di luar jam sikola? Hulehon 100.000. Ndang adong. Hupaturun muse na. Ise ma na marsiajar 1 jom sadari di luar jam sikola? Tong ndang adong. Nah, sarupa ma ra, ndang huboto, pistar-pistar do ra, rajin-rajin do ra i pagara. Alai molo sarupa songon i, berubah ma. Unang holan alani handphone. Di handphone on, adong do na uli, alai tong do godang na hurang. Molo tamanfaathon handphone on, ndang adong imbarna sikola di Sikultak, sikola di Siborongborong, sikola di Balige, sikola di Siantar, di Medan, di Jakarta, manang di Eropa, manang di London, manang di Jepang. Alani aha? Nga sian on sude informasina. I ma na parjolo. Jadi na parjolo pasahaton tu hita marsiajar minimal 3 jom sadari. Boi do? Boi. Sandai, boi do? Boi. Boi, ya, i ma na parjolo. Na paduahon, pesanku, ya, tu angka anggingku sudena. Asa boi songon i, di handphone on informasi 99% bahasa Inggris. Artina aha? Artina molo ndang taantusi bahasa Inggris, ndang boi tamanfaathon informasi na adong di internet. Jadi, pesanku tu sude anggingku naposo bulung, angka sikola minggu, sude, ringgas ma marsiajar bahasa Inggris. Manang aha taho? Jala dokkon hamu tu jabatan, I want to eat. Molo ndang diantusi, aha ma bohai? Unang tong diparengkelengkeli. Da, molo tu natuatua nami, unang diparengkelengkeli. Ah, tu sada ma ho, marbahasa Inggris do ho tu au, inna, unang. Alani aha? Asa boi tong bersaing hita. Asa boi tong sian pagaran on, boi tarias, boi tu luat na asing. Jadi i ma hira-hira sebagai hata sian au, semangat sian au tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu anggingku naposo bulung, remaja, angka sikola minggu, ya. Semangat hamu marsiajar, ringgas, jala na tidak kalah penting, pasahatonku tu hita ingkon burju. Ndang adong gunana pistar molo ndang burju. Molo au, sering hudokkon tu alumni nami, tu mahasiswa nami, na godangan na pistar sonari burju do. Na hurang, na burju. Na olo marsiajar, na olo mambegei hata ni donganna. Jadi molo tu angka donganku naposo, remaja, molo pe pistar, denggan, alai ingkon burju. Asa boi dipangke angka na olo mamangke hamu tarida di haluan. Jadi i ma hira-hira hata sian hami. Nah, adong saotik nai. Adong rencana nami tu ke depan, mangido tangiang hami tu hamu saluhutna, natuatua nami, anggiat lancar sude na huparsinta hami di taon on. Buat hamu tangiangmuna, anggiat sehat-sehat hami, hipas-hipas, jala tupa sude, tiur sude angka dalan nami di taon 2024 on. I ma ra hata sipasahaton nami tu hita saluhutna, horas ma HKBP Immanuel, horas ma punguan lansia, horas ma hari Kamis, horas tu Ama Immanuel, horas naposo bulung, horas remaja, horas ma sikola minggu, horas ma di hita saluhutna. Jadi mauliate ma, molo raja na ro, raja do nang dison. Jadi sian hami, sian parantau. Ala nunga mangalehon pengalaman Amang Denny Sihombing. Jadi, i do pangitean haroromuna ma, ingkon adong do ualummuna sian ni on ole-ole. Di roha nami, sian hami parantaon ni HKBP Immanuel. Hadi tanggu. Ya. Oda pola na orang memang waro. Ulu ni Tengahan dohot Alia dohot di son ma segala. Na pinadar sada, na pinadar sada, na pinadar sada. Hulean hami ma on kesempatan on tu amang 1,5 juta. Baen hamu musik i. Na mauliate. Na pamual, disangkapi roha ni rombongan na sasiborongborong do. Ala dipaboa tu hami nangkin. 11 seksi, pa-12 parhalado. Didok roha nami, huta ma hamu amang manggoari asa ganup seksi na adong di hurianta on, pa-12 parhalado. Rade ma. Alus roha, hori di pe sa suang pagaran di suang kampung. Di hita na sabi na sian kecamatan Siborongborong na pagaran. Sada ma hita suang pagaran, nomor 2 suang pagaran, di Pangkoran Sibua, na nidalan kandidat, gabe na horas. Apalagi ma di hamu juru lelang nami, juru lelang nami, HKBP Immanuel. Partingkian on amang dipasahat hamu tu hami, i ma sian tim DPD di partingkian on. Sonari on ma sidua nami. Lelang nami ma on tu lingkungan sada, lingkungan sada. Sian atas nama Amang Benny Lumban Toruan, dipasahat lingkungan sada. On ma sidua nami sian Amang Benny Lumban Toruan tu lingkungan dua. On ma sidua nami sian Amang Benny Lumban Toruan tu lingkungan tolu. Lingkungan sada, lingkungan dua, lingkungan tolu. Asa ina. On ma sidua nami sian Amang Benny Lumban Toruan tu lingkungan opat, lingkungan opat. On ma sidua nami sian Amang Benny Lumban Toruan tu lingkungan lima. kehidupan haduan tu kelompok Efesus, lingkungan Efesus. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan tu lingkungan Tesalonika. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu lingkungan Agape. Lingkungan Agape. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu punguan Ina Kamis. Punguan Ina Kamis. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu Borama Immanuel. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu Koor Kabungan. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu anakhon nami Sikola Minggu. On ma siboan nami sian amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu Naposo Bulung. On ma siboan nami sian atas nama amang Dendi Lumban Haduan, dipasahat tu parhalado ni huria HKBP Immanuel, tu sude parhalado. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Partingkian on, alani do pasahat hami tu hamu siboan nami sian atas nama amang Dendi Lumban Haduan. Pabotohon nami do tu damang dohot dainang dohot sude parhalado, asa mangido tangiang dohot dukungan di tanggal 27 November, asa rade ma hita mandukung amanta Dendi Lumban Haduan. Hupasahat hami ma tu amang panitia juru lelang. Gabe jala horas, tepuk tangan tu hita. Di amang nami, kami adong do lelang pesanan. Amang abang ni si Deni, 500.000. Pasahat ma tu, pasahat ma tu si Parsenis. Pokokna 500 saja. Masa, masa dia tahun ini asal ada di sekolah di sekolah. Jadi songon on, angka damang dohot dainang, mangido hami tu hamu. Tabaen sportivitas ni ulaonta. Jadi, alai songon on ma i. Atik tung adong dope pencapaian molo gabe nai nama. Asa ditorushon tu rotongan ni Amang Deni. Alai sitong ma da. Lelang pasangan ma di Amang Ompung Arisa. 300.000 ai pengada. Di bapa ni si Arisa, 300.000. Lelang pasangan ma. Mauliate ma di nasida. Jadi songon i ma. Asa songon na beda. Pesanan tu hami, sini dia kami yang pesanan. Ima kita pejolo. Oh, mauliate ma di hita, Amang Inang. Tapahohom ma jo saotik ate. Asik. Oh, iya. Lelang pasangan di amanami Catherine Lingkungan Tolu, arsik 300.000. Pasahat hamu ma tu nasida. Baen hamu musik i. Amani Catherine Lingkungan Tolu. Amani Catherine. Amani Catherine, ya. Iya, kepala, kepala, kepala. Ayo, kepala. Iya, iya, kepala. Iya, kepala. Kepala, kepala, kepala. Di juru lelang ma 500. Juru lelang 500. 650. 700 di Marsialian. 800 di Amang Lingkungan Tolu Taba Sintua. Sinanggolan, 900. Sajuta, tu Sinanggolan. Mauliate, pasahat hamu. Amani Dewi Purba, sajuta. Ayo, pinada, mereka mau pasahat hamu. Sajuta, tapai hamu. Sajuta pasahat hamu, Amang i. Tapai hamu sajuta. Baen hamu bolu ingkon. Baen bolu, baen ma ido. Tapai hamu. Baen hamu bolu. Pasahat hamu, pasahat hamu. Amanta lelang pesanan, Amang Sial Paris, tinggal di Simalungun, Lingkungan Lima, sajuta. Pasahat hamu tu nasida, baen hamu. Sajuta musik. Baen hamu musik. Sajuta, pasahat hamu. Amang Doplin Simamora. Amang Doplin Simamora, 500.000, baen hamu manang na kue na laku-laku i, baen hamu. Jeruk 500.000, pasahat hamu tu nami. Amang Doplin Simamora, ho, Amang Inang, ho. Asa pasahat. Baen hamu kue, jeruk, lepet. Pasahat hamu tu nami, pasahat hamu. Si Monika, si Monika, baen hamu 500.000, campur hamu. Kue, ikan, jeruk. 500.000. Asa berdistribusi sude setiap lingkungan. Oh, aman. Nah, dengan pesanan roti barusan apa itu? 500 ribu. Ya. Lelang pesanan Tesalonika 200 ribu. Tesalonika 200 ribu. Iya. 200 ribu, baca 200 ribu. Tu Tesalonika, Tesalonika. Di, banyak koordinator, bisa koordinator, Pak. Satu orang, asal bicara. Ya, baru pesanan on, lampet, tambah telur, tambah jeruk, 500 ribu, tu lingkungan HKBP. Lampet, telur, jeruk. 500 ribu. Sudah, sudah. Nah. Lelang pesanan tu Sintua R. Inang i tu Sintua, Laksen, 400 ribu. 400 ribu. Nah. Jadi, taparau, taparau. Di hamu pengatur angka bandera. Lelang pesanan di Amang Sintua R, Lumban Toruan, Inang i boru Sintua, budget 400 ribu. Semangat ma jolo hita saluhutna. Bahat ma anggota muna, manang leleng torus songon i, cuma bagi muna sekolah minggu, manang leleng torus sekolah. Pada u, pada u, pada u.